Loluthango oluhlobile. Nkosi, Ndlovukazi, Mhlekazi. Indlovu yomhlaba imbathise lona ke luthango njengoba ke umsebenzi ungilo lomuhle sibili. Kanti ke Maswati lamahle, njengoba ke sesivele sibona ilanga liyakhanya. Nkosi, Ndlovukazi, Mhlekazi. Mswati wesithathu, njengoba sibona Bevele kusehlelweni lanamuhla kokuthi lolu suku lolu lutawubusiswa kuba khona kwengwenyama yemaSwati eveni leSwatini, livele libuthene ngelulwimi lunye lwesiSwati. Ingenile ingwenyama yemhlaba ekhathi enkundleni. Sicela sive sihokome semukele bukhona bengwenyama kulomkhosi lomkhulu kangaka wemaganu. Bayethe! Samba khona ke yena ke, ayithe wena waphakathi. Wena waphakathi. Lokho ke ngikokwemukela silo semhlaba, ingwenyama Mswati wesithathu, Maswati lamahle, njengoba sisibona ke. This is the grand entrance of His Majesty the King, King Mswati III, the King of the Kingdom of Eswatini, a nation that is united in language Siswati. Uthango nayo lapha. Bayethe, wena waphakathi. Inkosi Mswati. Nkosi, Bakhona ke Ndlovukazi, laba Mhlekazi. abo. Kukhona loyo lomsiba likhulu elivele eShayina silenge seTaiwan, kukhona ke loyo lomelele inhlangano yemave alabamhlophe, kulabo lengibabonako ke khona laphayana ethendeni, kanjalo nendvuna yelitiko lete letekulima kanye ke nayo indvuna yelitiko letisebenti nenhlalakahle, kulabanye labakhona ke khona ke ethendeni. Siyangena ke silo semhlaba, ingwenyama. Emambala mkhosi uhlatshwe ngibebeshe kubakamadinane, wathi ngiyabika yeheni Maswati, wathi namambala inhlafela ikahlomu hoba inayithimati yahlasela nangananga emahlahla enhlambelo somkhansa ngako kubakhansanisa hoba uye wakhansa besuthu baphekile bebapheke bobe lomnye babusembiseni, lomnye babusethiweni kwangesonkwangezintaba umnyama uyesabeka. Ayethe wena waphakathi. Wena waphakathi. Awucedwa mbangazitha. Sivele siningi ke.